Sydämlikut tervitukset, armsat valkoisolentit, ja tere tulemast Valkoise kanaville. Minä olen Kaija-Liisa Reine. Ja tänä on mul sulle selline sõnum, mis on otse allikast kanaldatud, nii-öelda otse jumalikust allikast. Ja selle pealkiri on, sa oled osa minu plaanist. Mitte minu isiklikult, vaid loomulikult kõrgemast plaanist. Ja see ongi nii-öelda allika sõnum meile kõigile. Ja see on järgmine. Plaan, mis mul inimkonna jaoks on, on parandada vead ja heastada ülekohus. Ja küsimus on, et kus me saame tagasi võtta selle, mis siin maailmas on tegelikult meie oma. Ja mida? Ma saan maha jätta. Mis on minu teha ja mida tuleks delegeerida? Ja uskuge, teie oskused, mida te oskate ja mis on teile kaasa antud sündimisega, ei ole olnud juhuslikud. Kui sa tunned soovi võtta endale uus ülesanne, siis võta see ette. Sest sa pead teadma, et inimesed pannakse praegu paika nende rollide jaoks, milleks nad on tegelikult loodud. Ja kui sa tunned soovi teha midagi uut, siis pole see juhus, vaid see on sinu vastutusel. Praegu peavad kõik paika saama. Minge sinna linna, kus te soovite olla. Kuid olge koos nende inimestega, kellega te soovite koos olla ja arendage nendega sõprussuhteid. Ärge jääge hirmu pärast paigale ja ärge hoidke end tundmatuse tõttu kinni. Kui teil on tung, siis peate seda kuulma. Võt selline sõnum ja minu mõelest see on väga-väga oluline praegusel ajal nende asjade peale mõelda ja vastavalt sellele toimida. Nii et väike mõtlemisaine sulle ja ka ainest tegutsemiseks. Kohtumiseni.